Batanggimin sal aro somairango ong·a obostarangko nike, aro da·o ong·enggipa government-ni pilak neng·nikanirangko nike, uamang da·o an·chingni ka·sabegipa Dr. Mukulni dilana agre gipinde a·songko chigako dilsetaignok ine nike uamang da·o kangkare kae an·chingona re·baaha. Hai rakbee jakpako dokatna. Bang·bea nino dongachim indiba da·alo re·bana man·aha, mitam re·bana man·jaha. Ua neng·nikanirangko nike da·o uamang an·tangtangan kangkare kae re·baaha. Dingtang dingtang government-ni policy-rangko nike aro dingtang dingtang ong·a ong·gimin obostarangko aro an·tangni des sudrangna pilak rama re·mikkanganio neng·nikaniko man·chongmotgen aro an·chingni a·songko chigako jatko ong·siatgen ine nike uamang an·tangtangni des sudrangna namgipa leader-ona, namgipa dilgipaona, a·songko chigako gimatgija, angsuangdina chanchignigipa kam ong·a ine nike, uamang da·alo Dr. Mukulni dilaona uamang re·baaha. Ia dilani da·osan ong·aijawa indiba mikkangchiba uamangni mamung gimaani dongjawa ine uamang chanchiaha. Da·o bang·bee join ka·giparang donga, an·ching ua apsan photo ka·gen, re·angkunabe. Iano photo ka·gen, dongkuaibo. Indiba uamangna cholko on·bo, patro roatna gita. Dr. Mukul Sangma ua an·tangni Chief Minister ong·aoniko aro an·tangni a·songko dilanio dila mangmangsan ong·aija, indiba jatna, a·songna, angsuangdina chanchigipa aro rama re·dilanio re·strakgijagipa ong·a ine darangan uitokaha aro uiani a·selo uamang an·tangtang chanchie ripengska baksa ku·monge da·alo uamang ia Trinamool Congress, All India Trinamool Congress-o ia Ambari Rangsakona constituency-ni ning·o uamang an·tangtangko on·kange jak de·aniko aro ka·kimchae re·aniko an·ching nikna man·enga. Ia nambegipa cholko ra·e dingtang dingtang dilgiparang, MLA-rang, former MLA-rang, aro da·o ong·enggipa MDC-rang, former MDC-rang, aro dingtang dingtang gadango donge ia party-ko dilenggiparang uamang baksa meli nangrimaniko da·alo on·paenga. Da·alo indita hajalni hajal manderangni mikkango uamang an·tangtangko on·kange ia Dr. Mukul baksa All India Trinamool Congress-o bakrimanian ong·aija, indiba rama re·anio, chanchianio, kam ka·anio ku·cholsan ong·gen ine uamang kangkare kae an·tangtangko on·kangenga. পুরানা মানুহবিলাক কিয় নাহিছে? পুরানা মানুহ হাত মিলাবা। Changgipa jokatgipa Isol ba·rako Gitel chingna kusi ong·bea. Ia somoio chinga kal·bikisa agangen. Ia somoio mandera·ako man·na kragipa TMC-ni padot, jatni pagipa, Dr. Mukul M. Sangma, dingtangmancha Rangsakona constituency-ni MLA, Mr. Zenith M. Sangma, uamangko mitelna kusi ong·a, aro pilakon anga mitelna kusi ong·a, indiba sakantiko anga ia dais-o asongenggiparangko anga mingatjawa, indiba dais-o asongenggipa sakantikoba anga mitelna kusi ong·bea, uamangnaba, uarangkoba chinga Chingni gisik ka·tong gimikchi, aro angni gisik ka·tong gimikchiba, chinga uamangko mitela. Aro indake tom·dakgipa hajalni hajal manderangkoba, ia somoio ka·oksi TMC-ko bilakatna re·bagiparangkoba, anga angni gisik ka·tongchi, chingni gitalgipa na·simang baksa bakrimna re·baanio, chingko rimchaksoanina, chinga na·simangko mitel chongmota, chingni gisik ka·tong gimikchi. Ia somoioba ching tanggipa Isolni jimde patianiko, an·ching TMC, Trinamool Congress, matchongmotenga ine anga bebe ra·na man·a. Indakgipa dal·begipa meeting-rangko ong·atna gita manderichi man·jawachim. Indiba ian an·chingni 2023 bilsina mesoksoani, patianiko mesoksoani ong·enga ine angade, an·tangde aganna kusi ong·bea. Ia somoio chinga batanggimin sal somoirango chinga NPP baksa chinga janggi tangaha, NPP-ona an·tangtangni ro ama gita sakanti dangdike on·aha, chinga nambatako A·chik a·songna, A·chikni dedrangna, A·chik jatna, Meghalaya a·dokna, maiba nambatako dake on·na man·gen ine chinga ka·dongmanchae, chinga ia NPP party-o dongachim. Indiba da·alo, jensalo government-ko rikna uamang man·aha, bilko man·aha, unon uamang an·tangtangni namnika gitasa, uamang a·songko, jatko bebilaiaha. A·songna mamung namgnikoba on·jaha, chadamberangna mamung kamkoba on·jaha, A·chik a·songni a·songrangko, jatrangko gimataha, pale cha·aha, aro tom·dakgipa, dal·grobaenggipa chadamberangna mamung baksa dongkugenchim ong·ode, A·chik a·song gima chongmotgen, aro A·chik a·song gimagen, aro chingni dedrangrang da·alo kam ong·gri ong·e donggen, mamung dakeba, A·chikni dedrangrang dakrorona matchongmotjawa. Uni gimin ia A·chik a·songna ka·sagipa, chingni ka·sagipa ong·ja. Indiba chingna ka·sagipa, chingna dakbol mikolni dilanio, chinga nambatgipa dilaniko nike, aro ka·donge, Isolni ia A·chik a·songna, Meghalayana, ko dilna watatgipa mande mancha ine chinga bebe ra·e, ia somoio uni ka·bak kuriona, uni salikimo dongna, una dangdike on·na, chinga ia somoio gisik ka·tong gimikchi re·baaha. Mikkangchi, an·chingni ia A·chik a·songo Meghalayao sak 60 MLA-rang donga. Unoni sak 24 A·chik Garo Hills-o donga. Uni gimin ia sak 24-kon chingni nangnikanio na·song dongsogipa aro chinga gital re·bagipa hai ku·monge sak 24-kon A·chik a·songo song member-ko tarina ine angade ku·mongchengna namnika.